Governu Koreia liuhusi ajénsia KOICA apoia orsamentu tokon neen ba Governu Timor-Leste ba projetu edukasaun iha munisípiu rua. Tuir projetu ne'ebé aprezenta husi Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares ba Konsellu Ministru, delibera hodi autoriza selebrasaun ba akordu kontribuisaun finanseira entre Timor-Leste ho Ajénsia Kooperasaun Internasionál Koreia, KOICA, ba dezenvolvimentu projetu ba labarik ida-idak, kuidadu no edukasaun iha primeira infánsia. Projetu ne'e objetivu atu fó apoiu ba labarik timoroan sira husi idade tinan 3 to'o idade tinan 5, hodi alkansa sira-nia potensiál tomak liuhusi asesu ba programa dezenvolvimentu infantíl ho kualidade aas. Ministériu Edukasaun hetan apoiu husi Governu Koreia, liuhusi ajénsia KOICA, ne'ebé mak hetan doasaun 6 milhões ba programa edukasaun pré-eskolár ba munisípiu rua, munisípiu Baucau ho munisípiu Bobonaro durante tinan 4. Sin, hanesan ohin ba ita-nia númerus, labarik ne'ebé maka partisipa ka hola parte iha edukasaun pré-eskolár iha munisípiu rua ne'e sei menus, ho ida-ne'e KOICA haree katak presiza tebetebes atu fó apoiu ba iha munisípiu Bobonaro, nune'e mós munisípiu Baucau, nune'e ita bele hasa'e taxa de partisipasaun kriansas ho idade 3 até 5 anos, atu nune'e sira bele iha preparasaun di'ak ida antes sira tama ba ensinu báziku. I akordu ne'e prevee finansiamentu montante dolar amerikanu tokon neen no nomeia ona Ministra Finansas atu reprezenta Governu Timor-Leste hodi asina akordu ne'e. Lamberto da Silva, GMN.